Bonsoir à toi, comment vas-tu? J'espère que tu as passé une excellente journée, que tu t'es amusé, que tu as ri et que tu as fait le plein de souvenirs merveilleux. Aujourd'hui, je te raconte un conte plein de sagesse pour grandir et pour s'épanouir. Est-ce que tu es prêt? Ouvre grand tes oreilles. Je vais commencer. Mon histoire s'appelle L'arbre de vie. Les yeux tout embués, le cœur battant, le petit garçon éveillé par un cauchemar demande une histoire à sa maman. Ce petit garçon a rêvé qu'un arbre mort, très méchant, voulait le dévorer. Sa maman le prend dans ses bras et commence son récit. Tu sais, l'arbre que tu as vu au début, il n'était pas méchant. Ni maintenant d'ailleurs. Je vais te raconter son histoire. Il était une fois un grand pré tout vert sous le soleil. Dans ce pré, il y avait un arbre qui commençait à sortir. Ce petit arbre avait un peu peur. Il était tellement petit que chaque fois que le vent soufflait un peu, il tremblait. Chaque fois qu'il pleuvait, il avait peur d'être mouillé. Il avait peur que le soleil, s'il brillait trop longtemps, le brûle. Le petit arbre avait peur aussi d'être écrasé par des grandes personnes qui marchaient dans ce pré. Alors, le petit arbre voulait grandir très vite pour devenir plus fort. Et puis, un jour, alors qu'il avait plu, le petit arbre a vu qu'il faisait de nouvelles feuilles. Il s'est dit « Tiens, la pluie n'est pas si méchante, elle m'aide à grandir. » Le vent s'est mis à souffler et à sécher les larmes du petit arbre. Il s'est dit « Tiens, le vent aussi est gentil, il sèche mes larmes. » Et le soleil s'est mis à briller pour le petit arbre qui avait compris que les éléments autour de lui l'aidaient à grandir. Quand il est devenu adolescent, l'arbre s'est senti très fort. Il regardait les gens de haut. Maintenant, il ne pouvait plus l'écraser. Et puis, il a commencé à voir ses feuilles tomber. Alors, la peur l'a envahi, comme quand il était enfant. Il a regardé autour de lui et il a vu que les autres arbres aussi avaient perdu leurs feuilles. Alors, il a demandé à un vieil arbre ce qui se passait. Celui-ci lui répondit « Tu sais, parfois, nous possédons des choses et nous ne les voyons plus, alors nous n'en prenons pas soin. Et puis, quand ces choses-là tombent et ne sont plus là, elles nous manquent. Alors nous faisons peu neuve, comme on dit. Ne t'inquiète pas, les feuilles repousseront quand tu en auras besoin et tomberont au fil des saisons. C'est la vie. » L'arbre se sentit rassuré et au fil des saisons, il comprit beaucoup de choses sur la vie. Il donnait des fleurs et des fruits, même aux personnes qui lui avaient peut-être un jour fait du mal. Mais ça ne l'avait pas empêché de grandir, au contraire. L'arbre est devenu adulte. Ses racines sont devenues de plus en plus solides et tout le monde venait le voir parce qu'il donnait toujours l'impression de sourire. Les enfants jouaient autour de lui. Les adolescents s'abritaient du soleil et les adultes l'enviaient de le voir si beau. « Mais pourquoi, maman ? Il m'a fait peur avec ses grandes branches. » Il ne voulait pas te faire peur. Il était juste un peu triste, comme nous pouvons l'être parfois, et il t'a tendu les bras. Il ne faut pas avoir peur des arbres et des personnes tristes, ou qui ne te paraissent pas comme les autres. Il faut juste les regarder et essayer de comprendre.
Cet arbre, mon enfant, nous sommes comme lui. Nos larmes nous aident à grandir. Et parfois, nous perdons des choses ou des êtres qui nous sont chers. Et nous avons besoin de faire peau neuve. Et même si le vent nous bouscule parfois, même si à certains moments le soleil reste caché derrière les nuages, il faut bien ouvrir les yeux pour le voir, et tu le verras, et il te réchauffera. Mais n'oublie jamais qu'il ne faut pas regarder les gens de haut et se croire plus fort qu'eux. Voilà, tu vois, il ne te faut pas avoir peur de cet arbre. Il vit et grandit, comme toi. C'est l'arbre de la vie. J'espère que cette histoire, pleine de sagesse, t'a plu. Je t'embrasse. Je te souhaite une bonne nuit. Je te dis à bientôt pour de nouvelles aventures.